Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kamyunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asidig ken adayo alangipa ay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Josie, bakit? Kumusta kan? Nasaya at madlakay. Mailiwak unayan kada kayo ka ni Ronron. Naimbaglaan ang tada video call. Kanayon kayo ang makasarita kan makita ng Ron at anak ta. Mailiw kami matan kan ka, Josie. Wen nga ron, mami. Miss na miss da kan ni daddy. Oh, apay analiday ka anak. Di ka agdanag. At kikita tayong tumadlaang inton makaawi dak. Talaga miss kan, mami? Kuma, adda ka ditoy. Kas madlaang kan ka, kaya't kayong matan na makadan na. Nga masapul at tulungak ni daddy magtrabaho para itinaranyag ang masakbayam. Ngem, mami, kaya't ka na marakop kan makadin na. Anak, amo ka narigat. Nga masapul nga ramidan dayto ni mami para kan ka. Agurnong tayo para itinaranyag ang masakbayan tayo. Bakit? Amo mo't asuportaran da kay ti day tapanggap mo. Amo mi apara iti pamilya tayo tar aramidam. Agyaman naglakay. Talaga nagrigat ti maya dayo kada kayo. Nang runa no da okasyon. Narigat. Ngem, amom? Okay lang kada kami iti anak ta. Napatpatag kada kami ti masakbayan ti pamilya tayo. Nang runa ti masakbayan ti anak ta. Naliday man ngem, amo mi apara dayto iti pamilya tayo. Agyaman nakitipan nakaawat mo, Juan. Naggasatak. Tanada anak iti asawa aman nakaawat. Kan natibgar akas kan ka. Agpadatang agtrap-trabaho para iti pamilya ta, bakit? Kabailan tayo daytoy. Pada-pada tayo amang pasangbay iti anyaman nga okasyon iti biyag tayo. Nga uray adayo tayo iti tunggal maysa. Wala kay. Aginanos tayo. Kanyangay nga rod. Adayo tayong matititunggal maysa. Kat inton makaawidak, busugan kayon to iti nairot nga arako. Urayin mi dayta, mami, ha? Aganad ka dita, Josie, ha? Wala kay. Aganat kayo matita ka ni Ronron, ha? Patpatgan kayo unay. Patpat ganda ka mat unay-unay. Bakit? Di kagdanag. Kabailan tayo daytoy. Ron, anak. Nakaidasara kon. Mangantan Daddy? Oh, apay analiday ka, anak. Okay ak lang, Daddy. Di ka madanagan. Anak, amamukan. Amok no okay ka no saan. Daddy? Sige, anak. Ibagam kanyak no apay analiday ka. Maliday anak namin. Tamabayag pa makaawid ni mami. Narigat talaga, anak. Maawatan mi ti marigriknam. Amo mi anarigat para kan ka. Nga awan ni mami iti danam. Amok, daddy. Talaga lang amin amis kun ni mami. Oray siyak, anak. Kailiw kumot unay ni mamim. Ngam amumot niyar aramidan da iti ni mamim. Para iti masakbayan ti pamilya tayo. Saan ka di? Amok, daddy. Diyak ngamin malapdan tagliday. Nang runan no malagip ko ni mami. Okay lang dahita, anak. Sana bale. Adda kami mat dito'y kadalolam. Kandag iti friends mo. Agyaman ak, daddy. Kabailan ta daytoy, ron, anak. Di ka agdanag. Tainton makaurnong tayon. Ken malpasan ti kontrata ni mamim. Agdadan na tayon ton. Daddy, kadin natan ton ni mami agselebrar ita nyaman nga okasyon.
Dakamat gayam dito, Ronron. Itay paberberukan ka. Apay ka di, Layla? Mas daawak ngamin. Masansan nga agmay-may saka. Ha? Ay, awan. Imposible nga awan. Basta, di naklatan ni Kaskaso, Layla. Sana mabalin friend ka. Siyempre, madanaganakan ka. Apay ngamin, anya ti mapaspasamakan ka. Kailiw ko nga minon ni Mamik. Kaya't ko na makadin na. Di kagdanag. Siguradong hagawid to matlaang ni Mamim. Agyaman nak iti dayta ngayon bagam, Layla. Sapay la kumatay ti mabiit. At danton nagpaiso ni Mamik. Sir, adda ko makayat ko adamagan. Anya dayta, Josie? Sir, adda ta posibilidad a makaawidak. Mailiwak ngamin una yan iti pamilyak. Kayat ko kumaida makadan na. Nang ronak at umadanin ti kasangay ti anak ko. Josie, amo mo tagasapulan da kaunay dito kumpanya. Ado tinas ka na mayring pas. Maawatak, sir. Pasensya kayon. Nabayagmat ngaminan ajak nakaawid apulos. Kat amo ka maragsakan ti anak ko no makadananak iti panagkasangay na. Mawatan ka, Josie. Amo ka narigat ti sa Adam. Nangrunag at awan dito'y Canada ti pamilyam. Ngamamom, kasta akmat idi saan ko pa'y anaala dito'y ti pamilyak. Nakaro aliday, kawa kan iliw ti marikriknak. Ngaminan anusak ti amin, aging gay tinaalak ida dito'y. Sir, Adadag iti target sa masapol ang mayring pastayo sakbay ti deadline. Dakil ti panagtalag ko, kastamot ti board iti kabailam. Isungarod asika tinakaitidan da ita responsibilidad. Wen, amok sir, ngam promise, ag double time makagtrabaho intun sumang petak, tapno maabot tayo ti target tayo. Amo mi amin na nagagat kang agtrabaho, Josie. Ngam narigat ti sitwasyon tayo ita. Iso nga importante ti kaadam dito tapno siguradong agbalin na naanayas ti amin. Maawatak sir, pasensya kayon, nagpaspasara kaklaan. Mawatan ka, Josie. Narigat ti maya dayo iti pamilya nang runan o da masungat nga okasyon. Ngamsapay la kumata maawatan mati sitwasyon ti kumpanya. Wen sir, kat agyaman akmat iti pan nakaawat yo. Siya akong ti agadjust, tapno na saya at ti trabaho tayo. Agyaman akmat, Josie. Gapo iti may papa ay mo para iti kumpanya. Di kagdanag. Tanumalpas ton ti amin. Mabalin mo to ti agliv, tapno makadil namat ti pamilyam. Agyaman ak, sir. Ngam saan akon anaklaat, idi imbagana, asaan amabalin. Ta importante ti akem ko iti kumpanyami. Kadawyan ngamin nga ado dagiti naskan nga iring pas, nang runa no umadanin tinaitad kada kami a deadline.
Nagsakita panunutan ajak manan makaden na ti pamilya. Nang runa no da espesyal nga okasyon. Ngam tinang patibkarlaan nan iti pakinakam ko, kat ti maipaay ko anasay saya at amasakbayan para iti pamilya. Lakay, impadas ko kinasarita ti boss ko. Numabalinak nga agawid into nagkasangay ti anak ta. Ngam, talaga kano asan ang mabalin. Kasta ka di bakit? Apay ka no? Ado kano tinaskan ang may ring pa sa trabaho. Nang runak at ada itad kada kami a deadline. Kasapulan dak unay ditoy. Talagang arod nga awan tinamnama makadenada ka dito into nagkasangay ni Ronron. Amumot ang magagaran na kun ang makadan na kayo. Nang runak at nabayag mo't basitan adyak nakaawid. Ngam talaga nga awan maaramidak. Masapuldak dito'y trabaho. Okay lang, Josie. Maawatak. Amok mo't ni inaramid mo ti amin. At dapat mo't siguro mabalintang aramidan. Tapno nalagsaklat at selebrasyon ti kasangay ni Ronron. Nga uray adayo tayo iti tunggal maysa. Pasensya kan lakay. Talaga nga minakayat ko kumaama paragsak mo ti anak ta. Awan sinaskan nga idawata iti pasensya bakit? Saan mo matabasol? Mapay nga tatrabaho aron pa nga may ringpas. Amok nga importante na itatrabaho. Kat kasi tinakunakon. Maawatan ka. Maawatak na sitwasyon mo dita. Ang yamanak manan iti panakaawat mo. Tinapatag. Ipatpatag tayo ti tunggal maysa. Siya kundi makaamo amang ipalawag ka ni Ronron nga anak ta. Hello, Mami. Kumusta kan? Mailiw akong kan ka. Uray siya anak ko. Inawagak ni Dadim idi kalman. Amok na imbagana kan kati amin. Ngam kayat kalata makasarita. Mami? Nakasaritak ti boss ko anak. Ngam pasensya kan Talaga sa anak ang mabaling nga agawid. Taado tinaskan nga iring pa sa trabaho ni Mami. Okay lang, Mami. Mawatak. Pasensya kan anak ko. Ipatulod ko lang ang tirigalok kan ka. Thank you, Mami. Naragragsak ko man o ka ditoy. Bayam, bumawi akto apaman ang makaawidak. Ag-celebrate tayo. Uray no saan mo a birthday. Okay, Mami. Basta promise, agawid kan to Promise anak. I love you. I love you too, Mami. Ronron, apesan ka matagtagari. Awan, Layla. Nabanugak lang. Hakpaiso, kaslag damot problema. Imawag namin ni Mami kidi Rabi. Talaga ka na asana makaawi din ton kasangay ko. Bayam, basta dak lang ditoy. Di aramidan ta happy ti birthday ore awan ni Mami. Thank you, Layla. Nagrigat lang kami na talaga. Kailiw ko ni Mamik. Kan apalan kayo nga da Mami na. Tunggal adda okasyon ang makadenden nayo. Sigurado ang naragsak tumatla ang ti birthday. Sapay la kumalayla. Thank you, friend Kanay nakaparagsakan tunggal malmaldayak. What are friends for? Hala, o may kakit din.
mapantan iti classroom. Malidaya na ka talaga. Diyak man lang makadunamot ti anak ko iti kasangay na. Ay, mailiwak una yan kadakwada. Para mat kadakwada day ti aramidak. Kaya't kung agbalintoan na saya ti masakbayan ti pamilyak. Nang runa ni Ronron nga anak mi. Amo ka din akbaybayan ti Diyos. Amo ka madaurak tumatlaang dagito yung panagladladingit ko. Ni Juan ti umawawag. Apay nga ta. Hello, Juan, Lakay. Hello, bakit? Kumusta? Okay lang ang Lakay. Madama nga rod ada kayo ti mapampanunot ko. Sakbay nga imawag ka. Among bakit? Talaga analiday da anak ta. Manipod na amuan na saan ka makaawid. Pasaray saan pa inarumrumar iti selid na. Ha? Pagkunaamat. Nadlaw ko itay. Saanin ang naganaygaya kasi ti sikod. Kanayon ang nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Amok ka talaga narigat para kan kwa na ti amin. Iso akayat ko nga daak ko madita para kan kwa na. Nasyaklamay sa maawatak ti sitwasyon mo dita Josie. Ngam di anak ta. Amo ka saan pa anan anay ti pan nakaawat na. Talaga akayat nakamakadin na inton kasangay na. Uray siya. Kaya't ko una ya makadan na ni Ronron inton kasangay na. Ngam kasano. Anya ti aramidag. Di mon panunutan dita. Inawagan ka laeng. Takayat ko amamom ti amin. Ngam di ka agtanag. Patsya ka mailiw-liwag ng tumot lang ti amin. Siya kung ti makaamukan ko na, bakit? Agyaman akmanan Lakay. Siya kung ti makaamo ang panunot. No kasano ama paragsak ko ti anak ta inton kasangay na. Sige. Kastalangan ti aramidem. Tapno oras saan tayong agdadan na. Basta agbinadang tamang ipaay ti pagragsakan ti anak ta. Ayos daytan. Nang runa no nabayag asaan ka nakapagbakasyon, wenno nakaawid gapu iti trabaho. Marikrik-nak tinakaro apanadlidliday ti anak ko. Nang runa kat namnamaan na asumang petak iti panagkasamay na. Isa akasmay sa pamilya, ar-aramiden mi kanila kay ko ti amin, tapno maparagsak mi ti anak ko. Kat mapunas amamin pinsan tinalabas apan nakailiw na kanya. Tidak kala pagyamanak manang, kat ti kinasupportive ti asawa. Isadyak matunay aglidliday, no kasjay amalagip ko ti anak ko. Gaputa amok asaan abaybayan ti asawa. Ngam makalawas sakbay ti idadatang ti kasangay ti anak ko, kastoy tinapasama. Pinaayabandak ka no, sir? Well, Josie, ada tinapat ngay pagakan ka. Anya ka diday ta, sir?
Umunay ti amin. Kaya't ko tagayaman kan ka, gapo iti kinagagat mo. Kan gapo iti dedikasyon mo iti trabahom. Amok ti kinarigat a pagdaldalanam, nang runa no sumkan ti iliw mo iti pamilyam. Ngamit ti likodan ti amin, inaramid mo latta anasaya at ti trabahom. Thank you, sir. Ar-aramidak lang ti rumbang para iti kumpanya. Wen, amok na ita. Iso akas pagyaman mi kan ka. Napagnunumuan mi iti board nga. Kanda ka iti bakasyon mo. Ha? Agpaiso, sir? Ay na, agyaman ako unay, sir. Naparagsakdak iti dayta na ibagayo. Amo mi nga importante kan ka ti pamilyam. Kat napatag ti umadani na panagkasanga iti anak mo para kan ka. Iso kayat nakamot nga ipaayan iti panawan tapno makadinam ti pamilyam iti masungat nga okasyon. Agyaman ako unay kada kayo, sir. Di kay agdanag, bumawi ak inton agsubli ak ditoy. Awan ang yaman na, Josie. O, akan na kayo ti panagbayayem, ha? Kat namnamag ngagbalin kayo anaragsa kiti panang selebraryo iti kasangay ti anak mo. Agyaman ak iti panakaawat yo, sir. Kanti panang ipaayo kanyak iti gundaway, ang makadenak ti pamilyak. Awan ti problema. Katidanon mo iti anak mo, ti panang kaplaw ko kenkwana, Josie. Katulitak, aganad ka, iti panagbiyahem. Hello, Josie. Kalati awag mo. Adda na pintas mo ipadamag ko kan kalakay. Talaga? Anya dayta? Makaawi, dak. Masambot ko di pa nagkasangay ti anak ta. Pinalubusan aktibos ko nga bakasyon. Daytan ti kapintasan adamag naawat ko ita, bakit? Saan mo pa nga ibagbaga ka ni Ronron ang makaawi, dak, ha? Kaya't ko asorpresaan ti anak ta. Sigurado ang maragsakan ti anak ta. Numaamuan na makaawit ka, Josie. Wen, amok. Iso kayat ko asorpresaan. Amumot no kasano ka close kanyak ti anak ta. Kano kasanod kaliday na, idinaamuan na sa anak ka makaawit iti panagkasangay na. Amok, Josie. Kat sigurado, agbalin nga espesyal day nga aldaw para iti anak ta. Ay na, excited ako na makakita iti anak ta. Kan makadan na kayo manan nga agama. Oray siyak, Josie. Kat makuna kadaytoyon ti kapatgan a regalo ang maawat ti anak mo iti panagkasangay na. Katagyaman ak iti panakaawat mo, iti amin na pagdaldalanan ti pamilya tayo. Patpatgan ka unay, Juan. Patpatgan ka mat unay-unay, bakit? Iso nga urayan mi nga rod ti isasangpet mo. Ilingid ko pa'y lang dito'y dagiti bagahem, bakit? Amangan nga min makariing ni Ronron, no ipan ko nito unog ti kwarto. Wen lakay, okay lang. Ay na, excited ako na amang sorpresa kan kwa na inton bigat. Maragsakan to lakit di ang makakita kan ka. Inton bigat ka inton nga giniliw. Ay, oras lang ang ti maururay.
Agkasangayan ti anak ta. Masurpresa lakit ti dayjay. Sigurado, Josie. Nabayag ngamin na di ka nakaawid. Ngamit ha, adakan dito eh. Naragsak laki di amarambakan ti kasangay ni Ronron. Ala, umay ka nga raw din. Aginanatan. Sorpresaan tantulangan ni Ronron iton bigat. Wan, Josie. Amo ka na banog kay ti biyahe. Nasken ama kay nanakamutten. Ronron anak, nakariing kamot gaya man. Daddy, good morning. Anak, ada sorpresak para kan ka. Ha? Anya dayjay, daddy? Agkitam ka pa nga muna. O sige. Aday ta, nakakidum akong daddy. Mabit lang ha, agbilang akiti talo. Maysa, dua, talo. Ala, agmulagat ka na, anak. Ha? Mami! Ay na, Ronron, anak ko. Mailiwak ko na yan kan ka. Mami! Ay, namiss ka, anak. Nagbayag nga inuray ko dahi ti agundaway. Namiss ka mat, mami. Kunak na saan ka makaawid para iti kasangay ko. Kalaat a pinalubusan nak ti boss ko, anak. Isa da ito eh. Nakaawid ak. Saan mi nga imbaga adagos ka ni dadim kan ka? Gaputa kayat ka sorpresaan. Na-surprise ka talaga, mami. Kat kompleto tayo ita birthday. Naragsakak, mami. Happy birthday, anak. Happy birthday, anak. Dahil 20 karagsakan na panangrambak tayo iti kasangay mo. Ta kompleto tayo amin. Happy birthday, Ronron. Kasta unay aragsak ti asawak nang runa ti anak mi. Gapu iti kalaat a panagawid ko. Para amin kanyak manang, awanan ti umasping iti kinaragsak mi. No kasdeng agdadan na kami asang kapamilya, tunggal adda okasyon. Amok nga ado apadak nga OFW ti sanda anakaden na ti pamilyada iti agdudu mga okasyon. Ngamsaan tayo agdanag, tadumtang latpatigondaway, amapatgan ti tarigagay tayo amin. Agserbi ko madaytoy nga inspirasyon kadagiti padak nga OFW, nagsaksakripisyo amayadayo iti pamilyada, tapno maipaayan laeng iti nasaliwanwan abiyag, dagiti imbatida diti Pilipinas, uray katukad daytoy tinapalalo mailiw, ken sakripisyo da. Sulitan tayo ti oras a makaden na tayo ti pamilya tayo. Ta saan nga amin akas kada tayo, kat kanayon a maikan iti gundaway a makaden na ti pamilyada, tunggal adda maangay nga okasyon. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, kataklunag akabayatan na ikan mi iti biyag ti surat mo, napalalo ti pan nakatignay ti riknak, gapu kadagiti eksena alinaon ti surat mo. Ngam pakaragsakak latamet, tanaykan kay ti gondaway anagawid, tapno makadennam ti agamam, iti selebrasyon ti kasangay ti anakyo. Sapay kuma tagtalinaed anatibker ti bigkatyo asang kapamilya.
Alakastan pagayam ko, katagyama na kiti panangibinglay mo iti padas mo. Nagpatingga ti paset, ngem saan na dito iti panungpalan. Dagiti na pasamakit mangted iti panakaawat, ti pamatiket masubok, ti ayat ket mapaspasama, ken ti pamilya ket masapul, apag ti tinulungan. Inton sumaruno, masuksukat ti amin na panggep. Ti masakbayan ni Ilocano Radio Drama, agdingdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asidig kenadayo, anangipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Anya ti kunam anak kao. Mapan ka manggad di Manila? Wan tatang. Sigurado ka kadi iti dayta, Nate. Nagubing ka pailaan. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kay di Manila. Di kay agdanag tatang. Kadwak mo tigayam ko. Tulungan na kami ti ikit na makastrak iti trabaho ijay. No, mabalin anak ko. Di ka kumapalubusan, taubing ka pa'y. Tatang, masapul amang gedak tapno matulungan kayo. Napalalo arigat ti sagsagrapon tayo. Iso akayat ko mati makatulong. Nate, anak. Kabaila kasalwadan ti bagik tatang. Didak pagdanagan. Kan sigurado adi na kami baybayan ti panginaan ti gayem ko. Ngayon baglaangan, tanay serek na kami iti dayti apagtagilakwan ni Auntie Ising. Gayam na gayam dagiti mangimatmaton dito eh. Kat talaga akasapulan dati kanayonan at trabahador. Hello, miss. Siyak ni Nomer. Dito yak mo't lang nagtrabaho. Nga midyayak bodega. Ah, kasta ka di? Siyak mo't ni Nits. Kabarbaro kami palaang dito eh. Naggapo kami iji Pangasinan. Nasayat mo ta dito tinagtrabahoam. Nasingpat da ditoy. Sigurado ang magustuhan nyo tiyag trabaho ditoy. Nasayaat mat nga rod no kasta? Ay, naimbaglaangan. Talaga amin adida ko mapalubusan nga umagtrabaho ditoy. Di kagdanag. Nasayat amin na tao ditoy. Nangro na kanyak. Joke. Si Kamat. Madlaw mo't anasingpat ka? Thank you. O sige, mapana ko na dyan bodega. Agkita tanto manen ha, Nits. Wan Nomer, di kagdanag. Naimbaglangan ta pinatgam ti awis kong agpasyar ta ita a day of the Nits. Wan apay kit di na saan. Agayam tamatan saan ka di? No, mabalin. Kaya't ko kumanalablabos pa yung magayam, Nits. Ha? Anya ti kayat mo sa Wan Nomer? Manipod namin damo pan nakakitakan ka. Nakayawan ako niti kinapintas mo. Di damo. Crush ka lang. Ngam bayat abo may bayag. Nakaragkaroon ng crush ti marikriknak. Agayat akong gan ka, Nits. Hala, ubing tapay unay Nomer. 16 lang ti tawon ko. Inauna ka lang iti mano atawan. Oh, anya ko matidakas na. Nagpada ta mo iti marikrik na. Mabuto nga pay lang ang makiayan ayat Nomer. Di kag danag, Nits. Siyak ti makamukan ka. Ay ayatan nakadimat, Nits. Wan Nomer. Ha? Ay ayatan ka mat. Nomer. Ay. Apay akas ta tilangam, Nits. Kaslang madandanagan ka unay. Adda ka di parikot? Adda Nomer. Saan ako na nagbinulan?
Ang mga numasikuga ko. Anya? Sigurado ka, Nits? Sigurado ak. Italaang ang naglangan na ka nagbinulan. Kan may isa, sa balin ti marikriknak. Anya nga iti aramidon ta. Kasaritak na iti dadakkel ko. Ibagak ti kasasaan mo. Ha? Di kagdanag. Man nakawat dagiti dadakkel ko. Sigurado pa ikita maragsakan daa. Nang runan talaga masikugkan. Nomer. Kaduatan to idang agawid iti Pangasinan. Takasarita mi dagiti dadakkel mo. Iti kasta, maisimpati amin, maipapan iti kasasaad mo. No pay adda ko mapanagkadkad dagiti dadakkel ko. Gapungarod taubing kami paylaeng. Awanen tinaaramidan da. Nang runa kat talaga amasikugak idin. Natinong ti kalaysa kat kalpasan laeng ti sumagmamanungal daw. Nagkalaysa kamin kanino mermanang. Nagnaad kami diti Pangasinan. Agingga iti impas na ikon ti anak mi. Dua na bulan ta anak tanits. Kaya't ko kumantag subli di Manila tap nagtrabaho. Talaga ka di mo kaya timanggadlaangan dito'y lugar mi? Adumot dagiti mabalin mo asarakan dito'y At adumot lang ti oportunidad di Manila ngam dito'y Nits. Masapol ko tinatalgad na trabaho. Nang runak at dumakdakkel ni baby. Kasano nga ron ti panagawid mo dito'y? Mamidwa siguro iti makabulan. Kada sweldo. Tiyakmat kayo tagawid dito yung awan ti maiyawat ko kung kasweldo. Kababain kada tatang. Masapol na makatulong tamot kadag iti pagkasapulan dito balay Sige. Sapay ko mga rod ta makasapol ka adagos iti panggadam. Di kagdanag. Kan kanayon kayong awagan ko ni baby. Adamat video call. Iso kasla adakmot lang iti danayo. Talaga napaanan ng ganda asawa mo di Manila anak ka. Wan tatang, masapol ang makatrabaho, tani. Dumakdakkel ni baby. Kan nakababain kada kayo. Tapatida kami kat kinarguda kami mutun. Hindi mo panunutan na itanage. Obing kayo una nagpamilya. Iso ang masapol nga da kami tamang tarabay kada kayaw. Agyaman tatang. Sapay la ko mga rodata makabiro kadagos iti panggadan na ni Nomer. Aywan, kasanungay kayam ti panagawid na ditaw anak ka. Tunggal malpas ti sweldo na tatang. Tapno sigurado ka nung ada maibati na apang gastos tayo dito balay. Ala, kabayatan nagsapsapol iti trabaho na. Agiin nanus tayo pa'y laeng No, anya ti adda di pagraranudan tayo. Agyaman tatang. Umawag to ka na adagos ni Nomer. Apaman ang makasapol iti trabaho. Hello? Nomer? Hello, Nits. Adan trabaho. Ay, agyaman na kiti Diyos. Sa dino nga tinakastrakam? Agtrabaho akiti mall. Tinulungan nakdigayim ko dito Manila. Nasayat nga rod no kasta.
Anadam ta salon at mo Di mo baybay ang tabagim. Wen, di kagdanag. Aganat kayo mo dita ka ni baby, Di mo baybayan ta anak ta. Kan ikumusta anak tulangan kada tatang. Wen, di na kami pagdanagan ditoy. Nasalon at ti anak ta. Kan nasayat mo ti kasasada tatang. O sige nga Rod, umawag ak tumanan. Nalpasan ti break time mi. Mapaan akong itayan ti trabaho. Sige nga Rod, aganad ka dita Bye. Nay, apay akas lalo si Isan ka anak ka. Ada ka din napasamak. Tatang, jak mo tan makontak ti cellphone ni Nomer. Manipod day dinaudi apa nagpauit na iti kwarta. Tako na naabisi iti trabaho na. Saan mo tan nga imawawag apulos? Anya? Un tatang, kat madanagan akon. Amang ano niya tinapasamak kan kwa na. Uray ko man umawag tapno sa anak ngagdandanag. Anya ngay nga tangag pa isun tinapasama ka di asawam. Nangruna kat pati cellphone na kung naman di mo mutin maawagan. Itala na pasamak na ito'y tatang. Kanayon mo't nga umawag iti kalabas. Ngam ita, awan mo't dun. Mala, urayam anak ko. Abangan no makumikum laang mo't iti trabaho na. Kasla imposible mo't na itan tatang. Sabalin ti agparparik na kanyak. Sabalin at talaga. Pinadas ko ang kinontak dagiti amamumi idi nagtrabaho kami di Manila nam saan da kanumat anakit kita ti asawa. Nagpatulong akpay ang mapandakitaan ni Nomer iti mall a pagkabtrabahuan na. Ngam siguan iti nakasarita da, nabayag kanon ang nagresign ni Nomer. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway manang. Kasla agkalkal na utang. Jak ammo, noan yan ti mapasamak kada kami iti anak ko. Agmay sa akon amang isakad iti panagdakkel na. Awan warod tinaramidak, no di tinagsapon moton iti panggadak, tapno mapadakkel ko ti anak mi. Naimbaglaangan, taadda dagi tinaganak ko anang ibatsak iti anak ko, bayat ti panagtrabaho. Naglabas ti mano atawan, agingga idinaamamok ni dress. May sa ad driver ijay Manila. Naadaan kami iti relasyon. Nagdana kami, kat naparaburan kami iti talo nga anak. Siyempre ka din iti pagadalan dagiti apok, Nate. Wen tatang, masapol ka no ang masapada, taado pa'y dagiti naskan alapasan da di pagadalan. Ay na, nag-aasat ka anak ko, tanasingpot dagiti anak mo. Nasaot da pa'y nga agadal. Rumbang laang tatang, ado ti sakripisyo mi kadakwada, nang runa ti amada. Wan nga ron anak ko. Aging kaita, at dapay lang iti Manila nga agdra-drive ti asawam. Ayat na lang nga makaturpos iti panagadal dagiti anak yaw. Sana bali tatang, maragsakan mo't ni dress no kas di nga ipakita dagiti anak mi dagiti grades da iti pagadalan. Naitamot ti agas ti ado abanog ti asawam. Kanti pagsayaatan na, kanayon nga agawid dito ni Dres.
kanayon na mailiw kadagiti anak yaw. Kat day tati pagyamanak una iti Diyos tatang. Takalpasan dagiti ado arigat anapasarak kadagiti kalabas. Simmang bay ni Dres iti biyag mi iti anak ko. Kat naadaan pa'y iti talo akakabsat. Basta kanayon nga kararag ka iti namarswanage. Di nakabaybayan anak ka. Tandaan na makanayon day ta. Hello, Dres. Hello, bakit? Apay nga imawag ka. Saan ayang agawid ka kumaita? Apay nga imawag ka pa'y laeng. Pasensya ka na, ngam saan na ka makaawid ita. Ang mga nuinton umay alawas to lang eh. Nay, apay ngay. Masansan samot daytan. Saan mo tasigod akasta? Kanayon ka mo ta makaawid idi. At ang binaskan nga si Kasun ni boss. Iso kinasarita na kanumabalin. Tsakbay ka na agawid ita. Mas daaw to man dagiti anaktan. Kanayon da padaanan ti panagawid mo. Ita, saan ka man gaya man ang makaawid? Ilawlawag mong tulangan ka dagito, Bing. Ibagam ang makumikumak iti trabaho. Sige, anya nga iti maramidan mi. Ala, ibagak tulangan kadakwada asaan ka ang makaawid. Apay nga tamasansan mo tanasan nga agaw-awid ni Dres. Itaman pa'y ang mapasamak ti kastoy. Kanayon mo't idi ang makaawid. Nalabos mo't ti amo na no kanayon nalatan alapdan nga agawid iti pamilya na. Sapay birukan dagiti ubing. Indakdak kalanda ti kanayon a panagawid ti amada. Sa itatadadakkeldan, kandandanidan agturpos iti panagadalda. Itapay ang mapasamak ti kastoy. Sapay nagrigat nga ilawlawag kadakwada no apay asaan ang makaawid ti amada. Ay, dandanida gaya man sumangpot. Inak man la agluton. Amangan no mabisindan ton inton sumangpot da. Nay, apakas lang nagadayaw tinakaiturungan ti matang mau anak ka. Tatang, Ada ka di problema. adda ngamin madmadlaw ko kadagito'y naglabas nga aldaw tatang. Anya day ta anak ka. Manmano nga umawag ni Dres. Kanadlaw yumot siguro. Saanan ang masursurot di sigod nga schedule ti panagawid na. Ang mga no talaga amot nga do ti trabaho day ta anak. Imbaganan samot day ta ken ka. Adda ngamin dagiti gundaway akas lagdwa-dwa aken kuanan tatang. Amangan mo't no adan sa baling aramiden na iji Manila. Apay mo't nga kasta ti mapampanunot mo anak. Didak mo't siguro mababalaw tatang. Kas itinakunak. Saan mo takasta ti aramid na idi? Kan adayo ti ayan ti pagtrab-trabahuan na. Ado ti sulisog iti ayan na tatang. Apay nga minayakas ta ti pampanunutom anak ka. Itakadipay alumakayin ni Dres sana mapanunot ti agaramid iti may kaniwas. Awan iti edad day tatatang. Adan tupay dagiti edad duma. Ano kaano alim makayda. Sa adan nagluko. Kat tinasakit. Pinanawan da pa iti pamilyada. Paliiw man na imbag ni Dres anak ka. Diyak lang amin kayat ang mapasamak manantikas iti napasamak idi tatang.
Amuyumot no niya tinaramid kada kami ni Nomer. Kakaasya ka ng isa kad idi iti panagbiag mi. Diyak nga rod mabubo sa panunutan. No kasano napadakkel ko ti anak mi, tatang. Nate, saan mo't siguro akas dyan ni Dres? Agduduma ti lalaki. Kun may sana bayag kayo, nga oray di kayo pa'y nagkalaysa. Napanagnikamot ti kinapatagyukan kwa na saan ka day. Diyak lang amin maliklikan na panunutan tinapalabas, tatang. Ay, diyak amo no anya ti mapasamak kanyak no agpaiso ti atap ko. Punasam day tayo di panunot mo, Nate, anak. Agkarharag kay tinamarswa. Asapay la kumata saan ama pasamak ti pampanunutan. Dres, into no may adomingo ti graduation ti may kadwa nga anak ta. Imbagada ka nun idi kalman no kaano. Nasayat ni Rod no kasta. At apay panahon kong agpakada iti busko. Mga no saan ka man na makaawid. Importante da ito nga aldaw para iti anak ta, kan iti pamilya tayo. Mabalinaya mo tadyak agawid. Dahito nga aldaw ti inururay tayo bakit. Sana mabalin nga awanak iti dahito nga aldaw. Sigurado amaragsakan nga ro dagiti anak ta, no sumangpot ka. Mailiw una yan dagiti anak ta ken ka. Kanayon wat ngamin abisi ka iti trabahom. Rumbang lang agdoble kayo dak bakit. Tani, agsasaro nung agraduar dagiti anak ta. Sigurado nga adupay dagiti pagkasapulan da. Sigurado day ta. Ngam ti pagyamanan ta kat nasaot da nga agadal. Ita dandanidan malpas amin. Day tamot ti tinartari gagayan ta saan aya. Ti makaturupos amin dagiti anak ta. Wen, bakit? Adamot lang nagmamaayan amin na sakripisyo ta. Sige nga Ruden. Ang mga no dapay nasken nga aramidem. Inyawag ko lang ti imbaga ti anak ta. Tapno amum no kaano ang maangay ti graduation na. Sige nga Rod, aganad kayo dita. Di mo baybayan dagiti ubay. Uray si kamot. Di ka una agbambanog Kun aganad ka iti panagmanmanehom. Sige nga Ruden. Bye. Yaman tayo iti Diyos. Nalpasan ti graduation ta anak ta, Nate. Uwan nga Rod. Kasta unay akinaragsak dagiti anak ta. Sapay ko mata makapagtrabaho da pa'y sakbay makiasawa da. Sa bali lang jay mapadasan da pa'y tagtrabaho nga umuna. Uwan, sigurado da ita. Kas makita mat, awan pa'y nobyo kan nobya da. Aglepas da pa'y kano iti panagadal da, sakbaya panunutan da timang bukol iti bukod da pamilya. Nasaya takas tati ka panunutan da, bakit? Dahil ati pakakitaan, anasaya ti panang padakil da kadakwada. Nang runakin ka, ta si kati kanay nakadwada dito'y balay. Nagbunga amin a sakripisyo ta. Wen gayam, kaano nga iti sublim iti Manila? Makalawasak pa'y dito'y. Kaya't ko nga iliwan na imbag dagito ubing. Kaya't ko pa ida makadin na iti sumagmamanungal daw. Ay, agyamanak. Kunak no agsubli ka na dagos kalpasan ti graduation ti anak mo. Saan? Kaya't ko pa ti umiliw na imbag kada kayo Kat no agsubli akto ni Manila. Di ko mabaybayan ti bagyo Kasi ti sigod.
Si kanti makaamo kadagiti anak ta. Lakay, Laglagi po niyo nga ipatpatag kayo unay. kat isu matlagayam asaan ang nagsubli adagos ije Manila. Kan kasta unay ti panagbilin na kada kami sakbay apimanaw, taday digayaman ti maudi na iaawid na iti balay mi. Saanan ang nagawid apulos ni Dres Manang, kat amuklatan a pinanawan na kamin. Pimudno dagiti ang parparik na kanya, kadagiti panawan aman manon nga agawid. Naamuak manang nga adagayam sa balin akadundun na ije Manila. Nupay kasta, nakagradwar lata dagiti anak mi, uray pinanawan na kami ti amada. Kat naaddandan iti bukod a pamilya. Naaklon mo't dagiti anak mi tinapasamak kada kami iti amada. Kinapudno na, mapmapanda pa yan iti pagigyanan ti amada, ken ti kadenden na ita. Sigun kadagiti anak mi, nasingpatmat kano kadakwada ti kadenden na ti amada. At damatan putot ti inaudi nga anak mi alalaki manang, ket siyak ti mangay aywan. Nupay nasakit ti napasamak kanya, ken ni Dres, naaklon kon ti amin. Talaga siguro akastoy tigasat ko manang. Timang patpatib karlaangan iti pakinakam ko, kat timakit-kitat anasaya at tinagbanagan dagiti anak mi. Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, pudno unay a makapalading itinapasamak ken ka kan ti pamilyam. Namdayawan ka pagayam ko, takalpasan dagitoy anapasaram iti biag. Nagtultuloy tinasaya at apanirigam, kat kang runaan na, nakaturpos amin nga anak yo, kat naaddaan dati kabukbukudan a pamilya. Pudno unay tay kunada, na amin kat kabaalan nga isakripisyo ti maysa nga ina, gapulaan kadagiti anak na. Sapay kuma tantultuloy ti kinatidkar mo pagayam ko. Saan namat maturog ti Diyos? Basta di tay liwayan ti kumararag, kan dumawat iti panarabay na, tapno agbalin lapta, anaanayas ti amin. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo.